penaruh. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, si bengketi ka me pekan doanta wari si peteluken. I bas pekan doanta enda iajuk kita kerina gelah ertoto guna perpulungenta. Sebab tek kita maka pertoton banci mabai perpulungen reh ersadana i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Dibata man banta. Janah gegeh pertoton pe banci mabai perpulungen tetap setia i bas ndalanken pendilo si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Marilah sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata arah paksa tenengta. Mari dage siendesken dirinta man Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 244. Pasu-pasu pendahin, maka aku genduari dalam tuah si tetap, alu ate si ndelah. Usur mindo Kesah Tuhan, bengketku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kami bas Dibata nari, tetaplah ukur bumi, pasu-pasu pendahin, alu ate si nderar. I bas gelar Dibata Bapa, si mada kerina si nasa lit, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Invokasio. Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu, mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Kekelengen Tuhan, enggo sibegi kata Dibata si ningetken pusuh kalak si ertoto arus bersih i lebe-lebe Dibata, e maka mari siendesken dirinta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 412 ayat 1. Dibata kap ulu pertoton. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa, dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Ermengka ras ertoto. Terpujilah Tuhan arah pertotonndu, ituduhkenNa keleng ateNa man kalak si erbuah arah pertoton. Ermengka ras ertoto, em Tuhan si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu bulan ukur. Ermengka ras ertoto, em Tuhan si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur, alu bulan ukur. Kegeluhen manusia i bas pertoton. Kekelengen Tuhan, pertoton e me palas kinirsadan perpulungen, sebab kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Biak erbana-bana, megati kelemahensa kegeluhen perpulungen lanai erdiate sapih-sapih ia, seh maka kinirsadan perpulungen pe lanai erpalasken pertoton. Tuhan, marilah siakuken tole kelepakenta man Dibata arah pertoton i bas pusuhta. Ibereken kesempaten lako ngakuken kinilatutusenta ertoto man Dibata alu iringi musik instrumental, bas Kitab Ende-enden nomor 462 ayat 1. Turang ras senina si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu pusuh si getem dingen dem pengakun dosa, marilah siendesken dirinta man Tuhan i bas kerina kelepakenta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 462 ayat 1, siulihi dua kali. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Berita kerna Dibata ulu pengarapen manusia. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap, Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia, dingen si permuliakenca." Tuhu-tuhu malem kal ateta, sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari sipujilah Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 360 ayat 1, siulihi kari telu kali. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Senina-senina turang, sope langa sibegeken kata Dibata, mari bage ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul bas kursi Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas jam berngi enda pe Tuhan, i ja enggo ka iarakndu kegeluhen kami, i bas sada wari enda pe Tuhan, maka kami pe tetap lit bas mejuah-juah. Bapa si Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa, i ja i bas berngi enda emkap berngi pekan doa peteluken Bapa, e maka tetap pasu-pasundu kami kerina, khususna kami PJJ 3 enda Bapa. Tuhu-tuhu mindo kami man bandu, maka Kam ersuruh si masu-masu kami kerina PJJ 3 enda Tuhan. Bahanlah maka kami kerina PJJ 3 Tuhan, maka ersada arih kami kerina guna notoken kami kerina Bapa. Gelah alu rehna pekan doa enda Tuhan, tuhu-tuhu igejapken kami kerna kerehenndu Bapa. Bagenda me Tuhan, jenari pe Tuhan ertoto kami bandu kerna serayanndu si nehken katandu i bas pekan doa berngi peteluken enda Bapa. Kam tetap si masu-masu ia Tuhan, tetap ajarindu ia Bapa, berekenndu gegeh ngasup ras kepentaren bana, gelah ngasup ia mereken kebenaren katandu nandangi perpulungen. I babo si e Tuhan, ampuni kerina salah dosa kami Bapa, gelah metunggung pe kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Bagenda pertoton kami si genduari Tuhan, reh kami ersembah man bandu, arah-Ndu Yesus Tuhan kami. Amin. Senina-senina turang, ogenta i bas berngi enda, emkap ibuat i bas Epesus 1, Epesus bindu 1 ayat 15 seh 23. Epesus bindu 1 ayat 15 seh 23, katana bagenda. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata. La aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu, alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pe, dingen ganjangen asa kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen, janah kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Enda me kata Dibata i bas berngi pekan doa si peteluken enda. Mejuah-juah man banta kerina PJJ 3. Enda enggo seh kita mbengketi pekan doa berngi si peteluken. Enda temanta i bas berngi peteluken enda e me kap ertoto guna perpulungen. Adi berngi si peduaken muat bagin i bas ertoto. Berngi enda ertoto guna perpulungen. Jadi adi ertoto guna perpulungen, enda e maka tentuna labo terjeng jabunta ras anak-anakta kita ertoto. Tapi nandangi perpulungen pe perlu. Em ka ertina kita jemaat enda. Adi jemaat enda em si penting kal, berperan penting kal kita nandangi perpulungen e. Adi la kin kita selaku jemaat notoken perpulungenta, ise nari kap ndu notokensa perpulungen e? Khususna kita bas PJJ telu enda. Adi la kin kita ntokenca perpulungen enda dahndu. Lo banci kita ersada arihta. Tapi adina kita suruh sitotoken perpulungenta uga maka kita ersada arihta, maka sikeleng-kelengen kita, tentuna kita nge enda, kita selaku jemaat, tentuna nge maka banci sitotoken perpulungenta enda rusur, maka banci kita ersada arih sikeleng-kelengen. Labo serayan ngenca notoken perpulungen, tapi jemaat. Jemaat pe ikut kerina notoken perpulungen e. Gelah alu bage, banci perpulungen e pe misalna lit perbeben sekalak temanta i bas perpulungen e, tentuna arah pertotonta banci temanta e pulah i bas perbebenna. Jadi si enda senina ras turang, e maka rusurlah kita ertoto, disiplinlah kita ertoto. Sebab adi la kita ertoto dahndu, aku bandingken bas aku sendiri. Adi la kenca aku ertoto man bademe, pasti nipingku pe teh gua. La kin mejile nipingku pe, teh kai, teh kai deban nipingku adina berngi kenca la aku ertoto. Jadi, enda me sada keharusen, kedisiplinen kita ertoto enda. Gelah alu bage, isaranku ndai, melala pe pergumulenta si hadapi kita, ngasup kita ngalokenca perbebenta e. Em kataken kalak Kristen. Tapi adi la kin kita pernah, iya, la kin pernah singet ertoto pe, maka nali reh perbeben man banta pasti kita pedas kote. Tapi adina singet rusur ertoto, disiplin kita, pagi-pagi pe medak kita, sitotoken dirinta lebe, e maka sitotoken kerina anak-anakta, sitotoken kerina keluarganta, sitotoken perpulungen. Jadi dahndu, mon-mon jelma e dahndu, la kakna penting perpulungen e. Padahal dahndu perpulungen e nge kari ngepkep, maka banci kita bas gereja enda pe. Jadi man banta kerina senina ras turang, adina kerna ertoto nandangi perpulungen, perlu kal kita selaku jemaat kerina dahndu perlu sitotoken perpulungen e gelah ula rapuh. Bagi katangku ndai dahndu, kita sendiri pe jabu-jabunta adi la kita kin sitotoken anak-anakta kerina dahndu. Banci ntah uga gia deba sipat-sipatna kerina. Tapi misalna gua pe lit, misalna masalah anakta pe ningku, masalah jabunta kerina, adi tetap kita erpengendes man Tuhan, tetap kita mindo man Tuhan, pasti berekenna serpang pulah man banta. Bage me Rasul Paulus nandangi perpulungen Epesus enda ndai. Ia la lupa nandangi perpulungen Epesus ndai notokenca kerina. Uga maka perpulungen e erkiniteken, uga maka megegeh perpulungen Epesus e, tentu Rasul Paulus la pernah lupa ia notokenca. Jadi kita pe bage kang. Makana uga maka adina bas arah pertoton e maka banci kita ersada, erkawiten kita arah pertoton e, tentuna i je me sipelajari maka banci min kita rusur mindo gegeh man Tuhan. Ola kari dirinta pe la lupa kita notokenca, apalagi kan perpulungen, gualah ninta notoken perpulungen, adi dirinta saja pe la pernah sitotoken. Adi lo pernah kita muat bagin i bas pertoton e pe, medak pagi-pagi pe, gelah enggo medak saja, mis kuskas. Lo enggo pernah selamat pagi Tuhan Yesus ninta man Tuhan e pagi-pagi medak e kita. Langkatndu, medak kita pagi, "Selamat pagi Bapa, selamat pagi Tuhan Yesus," ninta. Bagi saja lagi akapndu me nge banci. Enda memon kita melala kap bage. Dosa erbuena ka perbebenta, tambah lupa kita ertoto pe. Memon bage kang, aku memon adi enggo melala ka kal perbebenku memon. Tapi seharusna la bage. Semakin banyak pergumulan kita, semakin kita mendekatkan diri man Tuhan. Si perluna kal. Apalagi kak ningku ndai, kita bas paksa negaranta enda, pandemi COVID-19 ndai. Tentu melala kita terdampak i bas e. Kerina kita ngalamisa kerina enda. Memang nindu kari, PNS la lit ngalami, kerina nge lit ngalami pandemi ndai. Tapi mungkin, tapi enda me kita perlu ertoto i bas paksa enda. I bas perbebenta si mberat enda, em si perlu kal kita ertoto. Baik perpulungen si apai pe perlu sitotoken. Sektor kalakah pe perlu sitotoken. Adi lit misalna temanta i bas kena dampak virus corona ndai, perlu sitotoken. Uga maka ia kuat, uga maka sehat. Ula hanya dirinta saja sitotoken. Kita nggeluh labo banci kita sendiri. Kita harus nggeluh, harus ikutken kalak si deban. E maka perlu rusur kita disiplin ertoto enda. Ula kari kita ninta sitotoken kalak, kita la pernah sitotoken kalak e. Jadi enda pe harus ninta si rusur sibegiken firman Tuhan. Tentuna adi enggo kita ertoto, pasti kita pun senang. Pasti kita, ya, pokokna kai pe ndi perbebenta, enti si e lagi akapndu, enggo sitotoken, enggo kita Lot ga la bebas ukurta ndai. Enda nah, enda lang. Uga mbuesa perbenta la nikasing ertoto. Jadi edahndu enggo salah. Jadi maka Rasul Paulus enda pe edahndu tuhu-tuhu uga la atina kap Rasul Paulus ngepkep kerina perpulungen bagi berngi si peduaken rebih i kuta Tirus ia. Kerina perpulungen kuta Tirus ndai pe tetap itotokenna. La ia ngadi-ngadi notoken perpulungen Tirus ndai, gelah megegeh kerina perpulungen e, gelah ersada arih kerina ras kekelengen. Enda pe bage nge bas kuta Epesus enda pe bage Rasul Paulus enda. Tetap ia ertoto nandangi perpulungen Epesus e, uga maka kuat perpulungen e, gelah ersada arih ia kerina, sikeleng-kelengen ia kerina. Jadi nina enggo galang kinitekenta tentuna enggo kasih e, kekelengen e tentu enggo lit bas kita. Tapi adi monce-monce denga kinitekenta, em kap maka la lit kekelengen nandangi teman e pe. Adi monce-monce denga kinitekenta, ugalah ninta engkelengi perpulungen si deban pe. Tapi adi enggo megegeh kinitekenta, kita pe rusur ertoto, tentuna kalak si deban pe misalna lit temanta ndai ningku, pasti, "Ih, ndai la tinarang kal ukurna, bage atita mis." Sitotoken. Lo pada PJJ telu enda. PJJ kalak ah pe adi lit ia bas kesusahan, perlu sitotoken kerina. Bage ka pe ku gereja runggunta pe kerina, perlu sitotoken. Uga maka runggun enda maka mehuli, uga maka terus ku moderamen kerina, ku klasis kerina perlu sitotoken kerina senina ras turang. Gelah alu bage, adina ningku ndai adina bas pertotonta enda kari maka kalak dat, gua ningku ndai dat, serpang pulah bas totonta nari. Mi dat pasu-pasu, kita pe dat pasu-pasu, temanta ndai pe dat pasu-pasu. Yang meriah kal ukurta adi bage. E maka senina ras turang, ula kal kita rusur lupa ertoto, baik i bas jabunta, baik i bas anak-anakta kerina, baik i bas pendahinta pe kerina, baik i bas keluarganta, perpulungenta, kerina ku gerejanta, ku runggun, ku klasis, ku moderamen, perlu sitotoken kerina. E maka nandung piga-piga bulan si lewat, lit nge sidang sinode nina. Bas sidang sinode enda 5 tahun untuk ngukurken gua perdalanen gereja GBKP enda 5 tahun ke depan, em i perlu iukurken sidang sinode enda. Jadi e pe kai si enggo paparken moderamen guna perdalanen GBKP enda, e pe perlu sitotoken kerina, gelah banci erdalan kerina alu mehuli. Jadi senina ras turang, enda rehna pekan doa enda tuhu-tuhu jadi penemangat man banta, jadi pergegeh man banta, enda pas bulan si seh kal siakap sulitna lah ningku, bage pe was-was kita kerina erkiteken pandemi ndai. Enda merehna pekan doa enda si seminggu kari waktuna, tentuna kita ula kita lupa ertoto kerina. Baik i bas pendahinta pe kerina, baik i bas lingkungenta pe kerina, perlu nge enda itotoken kerina. Gelah alu bage kita pe merasa lega kerina, kita pe terberkati adi kita tetap ertoto man Tuhan. Jadi bagenda senina ras turang, tentu memang melala kita rusur perbebenta ningku ndai, tapi arah perbeben enda, maka i bas rehna pekan doa enda, tentuna banci jadi ermegegehna kinitekenta, ula erkotena kita i bas keadaanta si bagenda rupa. E maka kerina kita perpulungen, kerina kita jemaat. Adi la jemaat notokensa, ise nari kap notokensa? Maka kerina jemaat berperan penting i bas notoken kerina perpulungen, notoken kerina runggun gereja, notoken kerina ku si ku datas kerina. Enda me harapen kami man banta kerina PJJ telu. Sebab mon-mon ningku PJJ telu enda mon-mon kita kerina dah ndung, mon-mon kurang mediate kita kerina nandangi temanta si deban. E maka enda nari kepudi i bas perbebenta enda kerina, sirakutlah kita i bas pertotonta kerina, gelah banci kita ersada arih kerina. Setuhuna kita PJJ telu enda ngataken bujur kita man Tuhan, sebab seh gundari kuidah kita perpulungen PJJ telu enda, langa bo lit sada pe ngenanami, apa, ngalami kerina keadaanta si bas pandemi ndai. Ya, di bas terdampak nindu keadaan ekonomi, labo kita ngenca kerina kalak terdampak kerina ke ekonomi gundari nindu memang tuhu-tuhu nge, gua ningku ndai, ya, enggo tuhu-tuhu sulit siakap. Tapi ola erbanca kita kote kinitekenta aminna ekonominta pe gundari misalna, enggo lemah lah ningku, enggo kurang kal ekonominta. Tapi elah erbanca jadi pergegeh man banta, jadi penemangat man banta i bas kita ngelakoken pekando enda tuhu-tuhu jadi, bancilah jadi pergegeh man kegeluhenta. Sigejapkenlah, ya, bas rehna pekando enda tuhu-tuhu nambahi kiniteken man banta kerina, ras anakta pe kerina, ras keluarganta kerina. Jadi senina turang, labo gedang kami ngerana, sebab enda ngenca banci kataken, isehken kami kata Dibata, mejuah-juah kita kerina. Bujur, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ersimulih kami ngataken bujur man baNdu Bapa, i ja kerna kataNdu si sitik enggo isehken kami man perpulungenNdu Bapa. E maka Tuhan, kerna kataNdu enda Tuhan, tuhu-tuhu min igejapken perpulungenNdu kerina Bapa. Gelah alu bage Tuhan, banci perpulungenNdu pe banci ermeriah ukur kerina Tuhan, ersada arih kerina ras sikeleng-kelengen kerina Tuhan. Bagenda pertoton kami Bapa, reh kami ersembah man baNdu, arah atenNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras kerina paksa i doni enda, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia me pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari enggo ka kita persembahen pengataken bujurta. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen e me kap, lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna, sampatilah kalak, maka kam pe isampati. Tupung siendesken persembahenta, mari dage radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 171, ayat 1 seh 3. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, meriah. Enggo ka seh ku pertoton persembahen syafaat man kam si ertugas banci gundari lakokenndu. Sipegulat ukurta, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, tergejap lias ras perkuah ateNdu si tetap si engkawali kami. Bapa si ni Surga, enggo ka ipepulung kami persembahen kami, Tuhan. Kam dage si masu-masu persembahen enda, Bapa. Gelahna arah persembahen enda pe, Tuhan, banci ka termulia gelarNdu, janah banci ka, Tuhan, ipakeken gerejaNdu guna pembarken beritaNdu si meriah. Janah si tading i bas kami pe, Tuhan, Kam ka dage si masu-masusa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, kerna pemerintahen Indonesia enda, Bapa. Kam dage si erdahin i bas pemerintahen kami enda, Tuhan, i bas mulai pusat, tingkat pusat, terus pe ku daerah-daerah, Tuhan, mulai dari kepala negara kami seh pe ku kepala desa, bage pe kepala lingkungen, Tuhan. Terkhusus kami ertoto kerna Presiden kami Jokowi, bage pe Ma'ruf Amin. Tuhan, Kam dage si mereken kebijaksanaan man bana, Tuhan. Kam dage si makeken ia alu kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan, gelahna banci ipimpinna negara kami enda, gelah negara kami enda pe banci aman ras dame, janah banci kami beribadah ras bertoleransi i bas teruh perkuah ateNdu saja. BerekenNdu dage gegeh kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan. Tutup bungkus ia alu kuasa KesahNdu si Badia, Bapa, gelahna kerina kebijaksanaanna si ibahanna, Bapa, banci guna kemakmuren masyarakat Indonesia. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna moderamen si terpilih i bas sidang Majelis Sinode. Bapa, enda pe kerina, Tuhan, kuasa KesahNdu si Badia saja ngenca si erdahin i bas pusuh peraten pertua, bage pendeta-pendeta si enggo iterpilih i bas sidang Majelis Sinode enda, Bapa. Gelahna kerina perdalanen kerna gereja, pelayanen i bas gereja kami, Bapa, banci erdalan alu mehuli. Kerina enda, Tuhan, i teruh perkuah ateNdu, janah Kam si ngaturkenca makana perdalanen gereja enda pe banci erdalan alu mehuli. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna dahin pelayanen si iputusken i bas sidang Majelis Sinode. Kam ka dage si erdahin i bas si e kerina, Tuhan. La lit gegeh ras kengasupen i bas kami, Bapa, tapi adi mindo gegeh kami man baNdu, Tuhan, adi kami mindo penampat man baNdu, tentu isampatindu. E maka sampatindu dage kerina si erdahin i bas Majelis Sinode enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna perpulungen kami PJJ telu enda, Tuhan. Kam dage si masu-masu kami kerina i bas PJJ telu enda, Bapa. Kerina kami itandaindu, Tuhan, kerna kecibal kegeluhen kami, ekonomi kami, Tuhan. Kam dage si masu-masusa kerina. Kesehaten kami, Tuhan, pasu-pasundu. Terlebih-lebih kiniteken kami, Bapa. Kam dage si mpepaguhi kiniteken kami. Bereken tetap pengarapen man kami, Tuhan, gelah kami pe banci tetap ernalem man baNdu saja. Gelah kami pe banci ngasup, Tuhan, ngelewati ujian si iberekenNdu man kami enda, Tuhan. Tetap kami ernalem man baNdu saja, Tuhan. I bas masa sulit enda, Tuhan, i ja negara kami enda terkena dampak COVID-19. E maka Kam dage si mereken kiniteken si paguh man kami, Tuhan. Gelah la kami putus asa, tapi tetap erpengarapen man baNdu saja. Tutup bungkus kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan, ras kelemken i bas gelar Yesus, Tuhan. Kam si ncukupken kami kerina i bas kebutuhen kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Bapa, kerna wari-wari si lepas enda pe, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami. Enda pertoton kami, Tuhan, reh kami man baNdu arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpadanen manusia kempak Dibata. Tetapkenlah ukurndu ertoto man Dibata, sebab Dibata megiken pertoton kalak si alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ipetetap kami ukur kami lako ertoto ras erpengendes man baNdu. Kalak si erkiniteken lanai ertoto guna dirina saja, tapi ertoto pe ia guna perpulungen ras kalak si deban. Erpadan kami, Tuhan, irakut kami kiniserdanen kami perpulungen arah pertoton kami. Gelah pertoton e mahansa kami nggeluh si keleng-kelengen, si sampat-sampaten i bas maba baban si mberat e. Gelah reh tetapna ukurta i bas nehken perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 75 ayat 1 si iulihi telu kali. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e. Sigelemlah pedahanNa, tutus ateta pe. Mbiar tendinta pe, man Ia penelemen kesusahen idoni, alu ibanna pe. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e. Sigelemlah pedahanNa, tutus ateta pe. Mbiar tendinta pe, man Ia penelemen kesusahen idoni, alu ibanna pe. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e. Sigelemlah pedahanNa, tutus ateta pe. Mbiar tendinta pe, man Ia penelemen kesusahen idoni, alu ibanna pe. Marilah ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pemasu-masun. Berkat dingen bengketilah kegeluhenndu. Ersaksilah kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i duri Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ka ibegiken kami kerna kataNdu, janah enggo ka idungi kami kerna pekan doa wari peteluken enda. Kam dage si masu-masu kami kerina, Tuhan. Kam tetap si mereken kiniteken ras pengarapen si nteguh man kami, gelahna kami banci tetap erpengendes man baNdu saja. Bapa, bujur enggo ka idungi kami kebaktin kami enda, Tuhan, janah Kam dage si masu-masu serayanNdu si nehken kataNdu, emkapken diaken kami nande Epan. Pasu-pasu ia, Tuhan. Kam tetap si mereken si kepentaren man bana. Kam si mereken kesehaten man bana, janah Kam si mereken pemeteh man bana, Tuhan, gelahna arah pemeteh si iberekenNdu pe, Bapa, banci ka termulia gelarNdu. Janah anak-anak si enggo ipelinikenndu ku tengah-tengah jabuna pe, Tuhan, Aldo, Yogi, bage pe Evan, Kam dage tetap si ngkawali ia, Tuhan, persekolahna, perkuliahenna, bage pe pendahinna, Tuhan, Kam dage si masu-masusa. Tek kami, Tuhan, masa depan anak-anak kami enda enggo ipersiapkenNdu. E maka Kam dage si nutup bungkus anak-anak kami enda alu kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan. Pedauh ia i bas pergaulen-pergaulen si la ngena ateNdu saja. Kam dage si njayam keluarga enda, Tuhan, ras tetap ia erpengarapen man baNdu saja. Enda pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.